Тӗп хула ертӳлӗхӗ хӑйӗн пуҫарӑвӗсене халӑхпа сӳтсе явасси йӑлара. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков социаллӑ тетелсенче тӳрӗ эфира тухрӗ. Хулара пурӑнакансен вуншар ыйтӑвне уҫӑмлатрӗ. «Тӳрӗ линие» Шупашкар администрацийӗн ертӳҫи пӗрремӗш хут ирттермест. Хулара пурӑнакансем те ку йӑлана хатӗрленсе чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе тӑраҫҫӗ. Алло. Да, слушаю вас. Здравствуйте. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗнче Кочетов урамӗнче харпӑр ҫуртра пурӑнакансем пысӑк шыв капланса анасран хӑранине пӗлтерчӗҫ. Вӗсем айлӑмра вырнаҫнӑран путвалсене шыв илет иккен. Ҫавӑнпа шыв пуххисем вырнаҫтарма ыйтаҫҫӗ унта пурӑнакансем. Сити-менеджер ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра май пулсан татса пама шантарчӗ. Тротуарсем, картишсенчи ҫулсем ҫӗмӗрӗлсе пӗтни ҫинчен те хыпарларӗҫ хулара пурӑнакансем. Чӑн та, шӗкӗр хуламӑрти тротуарсен 70 проценчӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫавӑнпа 870 миллион тенкӗ хыснаран уйӑрнӑ. Кӑҫал 14 адреспа вырнаҫнӑ ҫулсене тирпей-илем кӗртме палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ канурисем культура учрежденийӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме социаллӑ карта тума май ҫук-ши тесе ыйтрӗҫ. Алексей Ладыков пенси фончӗпе ку ыйтӑва татса пама май шырамалла терӗ. Кременски урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем вара пӗтӗмӗшле пурлӑхри электроэнергишӗн пысӑк хак тӳленипе авариллӗ 32-мӗш ҫурта пӑснӑ хыҫҫӑн пысӑк шӑтӑк хӑварнипе кӑмӑлсӑр. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков вӗсемпе уйрӑм тӗл пуласси тата ҫак котлована чул тултарса хупласси ҫинчен каларӗ. Алькешри чикансем 50-60 ҫул каяллах тӗпленнӗ ку тӑрӑхра. Халӗ аренда вӑхӑчӗ пӗтнӗрен 20 ҫурта саккун тӑрӑх ишсе пӑрахмалла. Кунта пурӑнакансем ача садне, шкула ҫӳрекен ачисемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Алексей Ладыков ку лару-тӑрӑва тимлӗхре тытма, май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Шупашкарта кӑҫал университет, Хӗвеллӗ, Сад, Асамат кӗперӗ, Ҫӗнӗ хула, Акварель микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем тума проект хатӗрлесшӗн, вӗсене тума ҫитес ҫул пуҫласшӑн терӗ. Транспорт ыйтӑвӗ те Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансемшӗн кӗҫех уҫӑмланӗ. Хулана 44 троллейбус килнӗ. Автономлӑ ҫӳрекеннисене ака уйӑхӗнче шӑпах ҫӗнӗ микрорайона яма палӑртнӑ. Ясная Поляна микрорайонти лифтпа хӑпармалли картлашка ӗҫлеменни ҫинчен те каласа пачӗҫ администраци ертӳҫине. Вӑл пӗр кун та ӗҫлемен терӗҫ. Ҫавӑнпа та кӳмепе ҫӳрекен ҫамрӑк хӗрарӑмсене, сусӑрсене чӑрмав кӳрет. Алексей Ладыков ку ыйтӑва тимлӗхре тытма, кирлӗ пулсан юсав ӗҫӗсем ирттерме шантарчӗ. Автомобильсене лартмалли тӳлевлӗ парковка вырӑнӗсем ҫинчен, ҫамрӑксен хоккей командине йӗркелесси пирки те ыйтусем пулчӗҫ. Хулара пурӑнакансен хастартарах ку ӗҫе хутшӑнмалла. Муниципалитетсем сирӗн кӑмӑлӑра ыйтмасӑр ку пысӑк ӗҫе пуҫӑнмаҫҫӗ терӗ Алексей Ладыков. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Михаил Солин.